Ahabw'okuba nkagyenda ku yaaheza omukaikuru niwe yanteereire esimu ngu ngarukye. Hati ku mpikire aha yaagira ngu akanyetsire kutongana ebibanja by'abaana ngu mbwenu naabiherize kubitongana ngyende mbatsigyeho. Kwonka ekikunsaasa n'okugira ngu abaana bangye nshangire n'abamwe baatandikire kuraara aheeru, abandi n'abarwaire tibakumira mibazi, babaire baabaire kubi. Hatiiya naashutamire naatandikire kubarundaana omukaikuru naagira ngu ngyende bakampitsya aha accident egi y'okusheenya enju y'abaana. Kandi n'enju y'abaana ei baabaire nibatuuramu etari aha ahu arikumparanira, niwe yaagitairemu omukono bakagiguza. Hati nyowe nibenda ngu abaana bangye mbatsigye nkahi? Mbwenu poriisi ku tugiire omu poriisi okaba oriho, baagira ngu omukazi agaruke omu nju ye n'abaana be. Mbwenu hati omukazi areetsire ow'okugaruramu ekinyururo. Rovina nyoko kandi omukazi wangye kandi niwe akurugwaho ebi byona yairukanzya owabaire naaza kugaruraho ekinyoro yamwirukanzya omushaija yatya yarugaho tikyatwara biro ebi ribaire riri orukiiko nanka ijo hati egi enju yashenyuka hati egi enju omukasheeshe twashanga eshenyukire. N'ahabw'ekyo tihariho ondiijo ou ndikuteekateekaho ni Rovina ahabw'okuba. Omwanya ogu ogutwemereiremu n'amaka ga Omwami Biryabaana Matuta Kyantanga kwonka tufunire obuzibu bw'obutaikirizana n'omutabani n'abakazi be babiri, omukazi omukuru n'omuto. Omukazi omukuru naarwanagana n'omuto kwonka we omukuru taine nshonga, omuto niwe atarikumwenda na nyinazaara. Emishango nitugizamu buri kwezi, ekiriga aha yaaruga aha pooriisi yaaza aha Kabwe Sheema Police Station, werukamu emishango egyo agigura, ehendera tihaine eki twihiremu, obuvuyo buguma omu ka egi. N'ahabw'ekyo nitushaba gavumenti etuyambe ahabw'enshonga ezi, bakaba baibireho ebintu by'omukazi baabyosya. Ku baibamu ebindi omurundi gwa kabiri, ebyo twabikwata batakabyokize. Hati bagambire ngu enju nibenda bagishenye, Indeed hati bagisheenya. Tihakurataho okufa kw'omuntu. Mutuyambe ahabw'okuba abataka bariyo niberundaana kugira ngu gavumenti yaitu atuyambire bagire ekindi eki baakora. Nibyo ebyo. Kyaitu nituhurira ebintu ebikubaho ti murundi gumwe tugira ngu gavumenti yakubimara, ogwakabiri tebimazire hati ogu gwaba ogwakashatu kandi itwe nitumanya byona nk'oku byatandikire. Hati itwe nitureeba ogu omwishiki ou bakuhiiganisa niwe ahikire. Mbwenu abo abakumuhiiganisa hati itwe naitwe nituza bo nibetwaramu ngu ni baingi kandi baine esente. Hati naitwe twaza kuza aha sayidi y'ogwo ou bakuhiiganisa ow'amaani makye, hati itwe naitwe nituza kukora ekikumba kimwe, itwe ou turateekateekeho, poriisi yaaba erenzire kutuyamba sipiidi, itwe ou turateekateekeho niwe turakore nk'eki yaakora kunuya. Kandi iwe ogizire ngu tokugyendaho aho okarekyera abantu amabaare. Nyowe mbireeta nta? Ekishushani aharuguru niiwe nyakukiteeza.